Liest a lauschtert den Dialog. U wiem ass et? U mir. Wat kritt Dir, wann ech glift? Ech hätt gär Orangë fir Jus ze maachen. Ech hu ganz gutt Orangen aus Spuenien. Si si ganz säfteg a perfekt fir Jus ze maachen. Gitt mir zwee Kilo, wann ech glift. Soss nach eppes? Jo, ech kréien och nach Aprikosen. Wéi vill? 10 Stéck. Soss nach eppes? Jo, ech hätt gär Spargele wann ech glift. Oh, et deet mer leed, ech hu keng Spargele méi. Ah sou, wéi vill kaschten d'Tomaten? Ech hunn hei Tomaten aus Spuenien fir 3 Euro 49 de Kilo. An hei si Bio-Tomaten aus der Belsch fir 4 Euro 65 de Kilo. Ech huelen ee Kilo Bio-Tomaten. Ass dat alles? Jo, dat ass alles. Dat mécht zesummen 9 Euro a 75 Cent. Bezuelt Dir boer oder mat der Kaart? Boer. Hei sinn 10 Euro. An hei si 25 Cent zeréck. Merci an nach e schéinen Dag. Merci gläichfalls. Äddi.